أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berhadir berkumpul di majelis ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat umur, sehat badan, taufik dan hidayah. Yang mudah-mudahan nikmat yang Ia berikan mudah-mudahan ditambah kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pula dengan berkah berkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita semua diberikan Allah keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula Allah panjangkan umur kita dalam beribadah kepadanya. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Rukun iman yang keenam, percaya pada takdir Allah di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu. Jadi rukun iman yang 6 perkara ini berarti yang terakhir. Jadi kembali kita bahas, ini adalah iman kita. Arti iman semalam artinya tasdiq. Tasdik artinya membenarkan akan apa-apa nang kita imani, membenarkan apa-apa nang kita percayai. Jadi kita sudah mengetahui berarti ada ilmu ngarannya. Satu adalah, nah ilmu tadi kita benarkan di dalam hati pulang. Saya yakinnya kita benarkan, maka ngarannya iman. Kalau sekadar ilmu aja, cuma kada kita yakini, itu berarti belum iman lagi. Hanya pengetahuan adanya semalam Allah Ta'ala. Kita sudah mengetahui Tuhan itu wujud, artinya ada. Kita yakini Tuhan itu ada, berarti syukur, beriman sudah. Kita yakini apa kita ketahui semalam, apalagi rukun yang kedua, yaitu apa? Iman kepada sekalian malaikat. Tahu sudah ada malaikat yang dijadikan Allah, kebanyakannya daripada nur, daripada cahaya. Nah kita ketahui dan kita yakini, berarti beriman lawan malaikat sudah. Yang ketiga, apalagi iman lawan kitab-kitabnya Allah. Kita ketahui sudah ada ilmunya, Tuhan itu menjadikan rasul-rasulnya berdampingan lawan kitab-kitabnya. Nang wajib kita ketahui 4 semalam kitabnya lawan Nabi kita Al-Quran ngarannya. Ada Qurannya? Ada. Berarti Quran itu adalah kitabnya Allah nang diturunkan oleh Nabi kita Muhammad. Itu ilmunya kita.
Nah, jadi kembali ketika kita sudah mengetahui yang demikian tadi, maka kita benarkan seyakin-yakinnya di hati kita, berarti ngarannya iman. Nah, jadi beda kayaknya antara ilmu lawan iman tuh beda. Memang ilmu itu anaknya dalam hati, iman pun dalam hati. Cuma berapa banyak orang yang berilmu cuma kada beriman. Mengetahui ini akan adanya Allah Ta'ala, cuma wani hajanya menggawi maksiat, berarti ini akan imannya tentang Tuhan Maha Melihat, Tuhan Maha Mendengar, Tuhan Maha Mengetahui, berarti imannya di pentangan situ lemah atau kadada sama sekali. Buktinya wani melanggar perintahnya. Padahal tahu ya Tuhan melihat, tahu benar. Tuhan tu mendengar tahu juga adanya semalam nangkapa iman nangka lima. Kenapa semalam percaya adanya hari kiamat? Tahukah ada hari kiamat? Ilmunya tahu. Inya mengetahui ada hari kiamat, mengetahui ada alam barzah, mengetahui adanya surga, mengetahui adanya neraka. Berarti inya berilmu. Nah, pertanyaannya, imannya adakah ketikanya benarkan di hatinya sebenar-benarnya, maka ngarannya beriman. Buktinya membenarkan apa? Gawiannya ibadah karena hendak surga. Gawiannya indah benar maksiat, gawian nang kada bagus indah nang menggawi dosa, indah ditinggalkannya karena indah masuk api neraka. Nama cerita. Nah, ini. Lalu kata-katanya tasdik membenarkan. Nah, kita kaitu juga dituntut yang keenam, inggih kita wajib beriman, wajib membenarkan. Napa nang kita bujur-bujur, kita bulat-bulat, kita benarkan ada ngarannya takdir Allah. Takdir Allah itu sesuatu yang terjadi. Apabila terjadinya nang dahulu, nang wahinian, nang akan datang kaina, itu takdir ngarannya. Itu takdir. Inggih nang sudah dikehendaki itu Tuhan. Nah, dengan kekuasaannya. Nah, berarti itu kita yakin Tuhan menakdirkan. Berarti apapun yang sudah terjadi itu pun sudah kehendak Tuhan. Apapun yang terjadi wahini itu pun sudah kehendak, nang akan datang pun itu seberatan takdirnya Allah, kekuasaannya Allah yang sudah ditentukannya. Nah, kemudian pulang tingkat situ pulang kita mengetahui bahwasanya apapun yang terjadi itu sudah berataan dalam kekuasaannya Allah, dalam takdirnya Allah. Tahu berataan? Alhamdulillah tahu berataan sudah. Yang kita yakini tadi bahwasanya segala sesuatu dalam takdirnya Allah itu disifatkan oleh ulama ada dua. Ada ngarannya takdir mu'allaq, ada ngarannya takdir mubram. Dua. Jadi takdir mu'allaq itu artinya takdir Tuhan nang bagantung. Nang biasa orang-orang nang dibuka akan Allah hijabnya tahu ikam ni kena pacangan babini pinanya arah kahulu nih man tahu pinanya ikam ni kena ingge besian anak 2-3 ikong pinanya ikam ni bagus usaha berdagang pinanya ikam ni hendak mandulang 7 luang kaina nang ada di bawah pohon anu bagus ikam tabuk situ kan model tahu nih. Nah, itu takdir Tuhan nang mana nang diketahui Tuhannya tah. Itu takdir nang mu'allaq. Apa arti mu'allaq? Bergantung. Artinya nang bergantung itu beda lawan mubram. Kalau takdir mubram kadada nang tahunya selain Allah. Nah, kalau takdir nang mu'allaq itu bisa berubah supaya kita paham. Kalau takdir nang mubram kada kau berubah. Inggih karena hanya Allah nang tahu. Nah, adapun takdir nang mu'allaq bisa berubah.
inggi sudah ditangguhakan, sudah batakun lawan ulam orang-orang na alim batakun sudah. Nah, apa tadi usaha nang bagus berdagang. Inggih cabur ya berdagang. Isa kalinya makin banyak keruginya. Inggih. Kenapa jadi bisa berubah? Karena takdir yang dilihat oleh orang saleh tadi, orang alim tadi itu mu'allaq bisa berubah. Nah, inggih. Inggih jangan sarik, makanya jersidin sudah insyaallah bagus saja insyaallah. Kan insyaallah aja nih. Terserah Tuhan juga kadang pasti kamu 100% berhasil. Kada mau orang alim kayak itu. Inggih, lah inggih. Kayak dokter juga kan mungkinnya dokter tuh sekian ini obatnya pasti sembuh kada juga. Nah, kenapa kadang-kadangnya beriman? Karena takdir itu memang nang muburam sabujurannya itu Allah aja nang tahu. Nah, lah inggih. Adapun nang mu'allaq tadi itu supaya kita mau usahain Nah, lalu ada usahanya. Lah inggih, ada usaha nak dapat rezeki. Apa rezeki binanya nyaman ujar orang misalnya bahuma ujar orang misalnya bakabun, lalu ada usahanya. Inggi amunnya kita memandang takdir Tuhan nang muburam kada bisa berubah-ubah, itu bisa maulah kita pakunir berusaha. Ya leh, inggi. Nah, Tuhan sudah menjadikan mentakdirkan juga nang takdir nang muburam kada nang tahunya. Nah, kita ada berusaha. Nah, itu pangla inggi. Nah, jadi takdirnya Allah tadilah. Nah, inggi. Nah, inggi. Bahkan ada inggih nang hadis Nabi itu napa jar Nabi, tiada ada yang merubah takdirnya Allah kecuali doa. Nah, jadi kita disuruh berdoa. Nah, ini kenapa disuruh berdoa? Karena kita menghendaki kebaikan datang dari Allah. Jar Nabi juga, takdir Tuhan sudah jadi. Inggih kehendak Tuhan sudah rampung, mulai diciptakan sudah rampung. Cuma bisalah berubah, bisa nang mu'allaq kali bisa berubah. Dengan apa? Di antaranya dengan doa. Nah, berdoa kita. Kada ada nang pastinya istilahnya tuh. Lah, kalaunya semata pandangan kita, ini pengetahuan kita itu kada nang pastinya. Kalau pengetahuan Allah itu lain pulang. Nah, lalu napa kita dengan berdoa tadi. Nah, bisa aja nang asalnya jar Allah taala ikam kada mungkin mendapat jodoh apa ada mungkin orang melihat nih pinanya diciptaan Tuhan nih kada bajodoh takdir yang dilihat nih. Cuma ini berdoa bahimat tengah malam dan sebagainya itu doakan orang saleh pulang bahasa dapat jodoh inya. Apakah tadi pangaramput orang nama dan kada bajodoh tadi kada pangaramput? Kenapa kita nang merubah takdirnya Tuhan? Nah, akan kayak itu takdir nang mu'allaq tadi. Berubah itu. Berubah tergantung usaha ikhtiar kita, tergantung doa kita berubah inya. Nah, macam itu. Nah, jadi kita bagus-bagus ya apa rancak-rancak berdoa tadi. Nah, walaupun kayaknya kita paham takdir Tuhan itu sudah tertata rapi sudah. Paham aja sudah berataan. Cuma Nabi mengatakan nang takdir nang mu'allaq itu bisa berubah dengan doa tadi. Nah, jadi kita wajib percaya, wajib membenarkan adanya takdirnya Allah dengan di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu. Nah, baik perkara nang halus, baik perkara nang ganal. Nah, inggih. Jangan juga karena kita ini kadang-kadang kawa membulikakan takdirnya Allah Taala pang sudah kayak ini. Pintangan nang ganal-ganalnya. Ya leh, inggih misalnya napa dasar takdir Tuhan wajar aku diterima jadi PNS kan ganal. Das takdir Tuhan juga aku bakulihan naman dulang sa ini kan ganal-ganal kadang-kadang nang ganal tuh asa itu nang takdir Tuhan ketika nang halus bang inggi salnya napa misalnya salnya diatari orang iwak pupuyo ingin setengah kilo kada ingatannya takdir Tuhan karena halus kisahnya padahal yang lain nang sabigi pintu jadi takdir Tuhan juga artinya kan serang ganal apa nah jadi nang ganal karena halus keberatan takdirnya Allah Ta'ala juga. Nah, kita memaham takdir Tuhan nih jangan sampai nang ingat lawan Allah hingga nang perkara nang ganal-ganalnya dari lawan Allah. Hingga nang nyaman-nyaman nang ganal-ganal tadi hanya nang asal nang datang dari Allah, nang halus-halusnya bang kada datang dari Allah kah? Datang dari Allah juga sama aja. Nah, ya lah takdir Tuhan juga sama aja. Nah, Nah, baik perkara dunia ataupun perkara akhirat. Nah, di dunia nih apapun yang terjadi juga kita yakin takdirnya Allah.
inggih sampai ke akhirat. Karena di dunia napa-napa aja, misalnya kita mengata apa kategoriakan, misalnya nang rancak kita bahas napa umur, rajaki, nah inggih jodoh, nah inggih itu barataan di dalam takdirnya Allah, barataan mulai kita lahir. Nah inggih rajaki kamu sekian. Nah makanya kita kalaunya kita memaham di sini masalah rajaki takdirnya Allah Ta'ala juga, mudahan jangan pahirian. Ini rancak kadang-kadang kenapa jadi timbul pahirian di hati, karenanya merasa Tuhan, karenanya merasa rajaki itu inya mau usahai, lalu napa kawan dapat inya kada dapat, lalunya hiri, lalunya sarik. Kawan kita dibari inya kada dibari, lalunya sangit, lalu ada hiri dangki. Nah coba misalnya inya sudah dari awal bakayakinan rajaki tadi takdir Allah sudah, kada bertambah kada berkurang dan kada pernah salah Tuhan menjulung, takdir Tuhan sudah. Nah inggih, nah di ketika itu insya Allah selamat hati, kada ada mahir ini orang dasar inya juga sudah tulisannya rejeki lain rejeki aku, aku sudah menggarit-gariti, soalnya jadi bininya, nah kada bapak, aku sudah mau unjun-unjunin, nah, soalnya inggih bayar seorang baalih kasubalah mamair, bayar kawan manda kita tang di patuknya, kayak pakai sarik, nah itu tuhuk sudah ada ungapnya sudah ya, ketahuan sudah tuhuk memarmairi sudah, kada juga balik kasubalah kawan mandaki hanya timbayan mencugap ya inggih aja orang nambah tauhid, nang orang nambah iman, takdir Tuhan itu rezekinya sudah, kadang bamamaya itu bagi dua kita aja. Nah, bang itu aku tuh aku sudah lutuh biar mah inggih menggariti kada mau, kenapa kada mau, karena memang rezekinya sudah. Nah itu orang nambah tauhid ya nah inggih kan baju itu kan rezeki insyaallah kada hiri dengki. Nah inggih kada nang manyual dihurang dapat kada, orang nang manyual itu napa orang nang hiri dengki itu kenapa karena nya kada ingat ini takdir Allah, itu rezeki Allah nama nentuakan sudah. Nah inggih mengurangi kita nang pasti sudah gitulah. Apa bahasanya, tiap-tiap ada dapat kebaikan pasti ada nang kada katuju, itu pasti sudah. Apakah bahasa Arab ingat ulun? Jadi punya tiap-tiap ada kebaikan apa kalau kita nih kita nukarkan kendaraan ada tuh nang orang pasti sudah. Kita kau buat rumah ada tuh nang ada nyaman hati orang, keluarga kah, jiran kah, kawan kah, ada tuh. Makanya jangan tapi memusting nang baik-baik naram itu tapi tidak sudah diposting. Kenapa kadang-kadang ada kan nang ada nyaman orang. Jangan tapi ya hendak mau apa manu kanang-kanangan ya supaya kan setahun timbul pulang kananganannya ini 1 tahun telah lalu ya kanang-kanangannya nah rajin tuh kan macam itu ya bagus saja bang menyimpan lah Facebook lah ya ini supaya jadi kanang-kanangannya aja, cuma jangan tapi lah. Kenapa karena tadi tiap-tiap kita ada dapat nang nyaman tuh, apakah kebaikan kita dapat, apakah nikmat yang kita dapat, ada tuh nang ada nyaman. Nah ada nah, makanya jangan tapi tadi nah inggih kayak itu bang sudah. Nah mudahan nang kadanya itu jangan kita kenapa karena innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al hataba, tiap-tiap hiri dengki itu laksana api nang memakan kayu bakar. Artinya apa? Tiap-tiap kebaikan kita habis dengan ada dengki. Orangnya pak ibadah, inggih orangnya penyembah ya, orangnya apa? Katuju puasa sunat, orangnya katuju basidakah, cuma hiri dengki luar biasa. Inggih melihat diri tetangga inggih nukar sabeda tinjak sarik sudah. Inggih kada lawas sabulan tukar kendaraan labar batuk salismaan inggih kada bahala tahun nukar motor matinya lagi
Or bahiri di orang pusang bener sakit bener hati. Nang di hatinya tuh kan kayak ini. Apalah usahanya? Oh, orang itu kan datang di mana lah duitnya? Nah, ya lah inggih mencuntanna, mengifita, ya lah kan mah urus di orang teh. Inggih, lalu napa hati ini kada nyaman, garing mati akhirnya. Nah, nyala inggih. Jadi itu kita nang jangan itu naudzubillah. Jadi kebaikan nang ada nang kita gawi ini kebaikan itu habis kebaikan tadi karena ada hiridangkihan bahaya oleh. Kenapa timbul hiridangki kan timbulnya kenapa garang karena inya kada bertauhid. Karena inya kada mengenal Allah nang senang iman kita lawan Allah itu napa ada di antaranya Tuhan itu baisi kudrat baisi takdir ngaranna. Nah, apapun yang terjadi di bumi ini beratan itu dalam takdir kekuasaannya Allah sudah ditentukan sudah beratan. Sudah diqadaakan, sudah dikadarakan Tuhan sudah. Nah, macam itu lah. Nah, mudah-mudahan hilang sifat yang kada bagus setelah di hati. Nah, lainnya kadang-kadang kayak itu jadi mengatakan kadang-kadang ada dapat nikmat, ada nyaman hati, ingat akan dasar rezekinya juga. Inggih masa kita menyariki orang dapat rezeki berarti sama lawan tasariki Allah Ta'ala nama memberi. Wah kedua ini Tuhan. Umat Tuhan itu aturnya aku Tuhannya umat waninya. Nah ada wani oleh. Nah inggih. Jadi kita ingat karena dasar takdirnya sudah rezeki inya, dasar kehendak Tuhan sudah dapat inya rezeki aja sudah. Insya Allah bakurang paling kada. Mudah-mudahan hilang nengaran hiridang kita. Nah inggih itu pang diingatakan lah inggih itu masalah rezeki lah jodoh sama aja lah umur sama aja lah nengaran takdirnya Tuhan tuh kada tahu pang umur sampai berapa jangan mau ukur Tuhan jakanya kalau tuh mau ukur anum ya lah inggih itu bang hebat inilah anum umur orangnya anum cuma inya menyangka kada sampai Tuhan lalunya beribadah hebatnya ya leh inggih orangnya sugih cuma pak ibadah pamurah umah hebatnya artinya dibandingkan lawan orang yang kada beisi harta cuma pangulir beribadah sudah kada beisi harta pangulir pulang apa ada diurus ya leh inggih jakanya kau tuh di dunia sudah kada sugih di akhirat barang sugih itu oleh. Nah, inggih. Nah, jadi kayak orang nak anom tadi beribadah inya ingat lawan matinya umah hebatnya. Inggih amunnya nang Tuhan itu nyata pang sudah. Jangan kada ingat lagi lawan mati lah. Udah Tuhan ini nang anom tiba-tiba hebatnya. Nah, kebanyakannya nang anom ini nang kada ingat lawan mati. Karena ini dianggapnya hidupnya lawas saja lagi. Nah, macam itu pang itu tas salahnya tah. Nah, lagi cuma mudahannya banyak dari nasihat sudah wah inilah. Mudahan banyak dari nasihat sudah artinya apa kada bagaduh lagi nang mati itu kada bagaduh garing kada bagaduh tuha kada juga kada bagaduh sugih miskin kada juga mati juga nah itu mudahan wah inilah lain istilahnya bahada sepanjang-panjang umur leh hari panjang-panjang umur lah wah ini kada bau panjangan bener lagi ya lah inggih nah jadi apa jadi pelajaran lawan kita nah, jadi kembali itu ngarannya takdir Tuhan juga di dalam umur sama itu perkara dunia lah perkara dunia jodoh rezeki umur itu barataan inggih dalam takdir dan kehendaknya Allah Ta'ala juga ataupun perkara akhirat nah yalah inggih perkara akhirat aja kita ringkas aja surga lawan neraka itu aja tujuannya dua aja bang yalah ini apapun lah apa ngarannya jalannya yalah apapun simpangannya ketika menjalani perkara akhirat di dunia kan sampai ke akhirat kan nang ianya buliknya dua aja rumahnya surga neraka kada ada nang lain pada itu pilihannya dua aja yalah ini dan kita pun dimasukkan antara nang dua aja nah mudah-mudahan ke surga berataan nah inggih men kada ke surga karena neraka. Kalau bang aku jangan sini sampainya sasat di padang mahsyar. Ada lah ingin jadi giring dihalau berataannya lah sampai ke tempatnya masing-masing. Nah surga neraka pun sudah ditakdirkan Tuhan juga. Inggih itu keyakinan kita nang sabujurannya lah. Nah inggih. Cuma kalau cara pemakaiannya ini hati-hati.
Nang masalah takdir lawan Tuhan nih pemakaiannya hati-hati. Kalau keyakinan kan sudah itu anaknya di dalam hati. Ingin makanya perkara iman ini anaknya di dalam hati. Keyakinan ini anaknya di dalam hati. Jangan salah pengamalan. Nah, artinya apa? Kalau pengamalan masalah takdirnya Allah tadi itu kadang meninggalkan usaha, kadang meninggalkan ibadah, kadang meninggalkan berdoa. Sedikit pun kadang. Hingga makanya kita bagus lah baguru. Hanjakanya kada baguru membaca demikian memaham seorang baik ampih berusaha. Kada baguru. Kada nang ditiring-tiring kada ada. Kan kita ini ada nang ditiring-tiring syukur, ada nang digiring-giring syukur, ada nang maimami nang mahluakan syukur. Siapa guruan? Baguruan kita nyata kita yakini ma'rifatnya lawan Allah luar biasa. Yalah, apa lagi ingat lawan Allahnya luar biasa. Nah, lalu kita itihi paguruan nang jar ulama juga apa? Al ulama fiqhul awam al ulama umpatan ikutannya kita orang awam ni ulama itihi paguruan. Paguruan ini nang hebat benar tauhidnya, hebat benar ma'rifatnya lawan Allah macam apa gawian sidin, ibadagang sidin. Nah, kayak bagus kumpul ada Al-Zahra ngarannya. Kan berdagang berarti bausaha. Kita lihat sini salawatnya banyak benar. Dalail sahri sahatam. Kita lihat sembahyangnya sunatnya bilang sedikit guringnya awal sembahyang haja gawian paguruan kita nih. Ubah amalan ada maulid amalannya malam sanayan, ada burdah amalannya malam Jumat. Nah, kan berarti orang nang bertauhid nang marifat wujud kayak ini amalannya ada paguruan. Coba kan kada bagai baguru wajar haja syaitan gurunya memaham macam ini takdir Tuhan baratan ampih aja ibadah sedang. Kenapa kadang surga neraka takdir Tuhan sudah berataan. Ya, namun kada baguru. Yalah inggi. Jadi orang yang macam itu memang kadang-kadang memaham seorang kada sing guruan, babawaan lawan orang, nang dibawa ini juga kada baguru juga. Nah, lalu maka banyak jamaahnya kada sembahyangan lagi. Banyak jamaahnya kada sing usahaan lagi. Yalah, kada sing doaan lagi. Di sini gugurnya, di sini apa ngarannya jajaknya apa? Takdir Tuhan aja sudah berataan. Salah ada. Salah berarti. Yalah inggi. Kita masih disuruh. Kenapa jadi berusaha? Karena disuruh. Kenapa berdoa? Karena disuruh. Apalagi kita ngaran takdir Tuhan tahu kadakah? Tahu? Nah, karena kada tahu, ialah ini makanya kita berikhtiar, bersyariat, berusaha karena kada tahu. Mereka saja juga. Nah, kada tahu pangjakannya tahu. Nah, ialah ini nyata ke surga, kada tahu juga. Nah, ialah. Lawan Tuhan itu maha adil. Tuhan itu maha bijaksana. Tuhan maha pengasih penyayang. Kenapa garang? Karena bila mana hambanya masuk ke dalam surga dengan kasih sayangnya, bila mana hambanya masuk api neraka dengan adilnya. Kada kawa apa jaka bahasa kitanya tuh kada pas, kada mau. Masa orang nampak ibadah ke neraka itu kada adil ngarannya. Yalah, inggi masa orang yang salah kada tahukum, masa orang yang salah kada dihukum, kada masuk penjara itu kada adil bujur itu. Orang yang bujur dihukum lah, nah kada adil ngarannya. Orang yang salah ke surga lah, kada adil ngarannya. Nah, inggi walaupun tasarah Tuhan Tuhan tuh kada sedang menggagahinya, cuma Tuhan maha adil. Bisa sudah. Nah, inggi jadi punya gawian maksiat ke neraka lah. Tuhan maha adil, panjar ke neraka. Amunnya orang pa ibadah ke surga lah Tuhan mandak, Tuhan kasih sayang. Karena apa jadi sayang? Tuhan sayang benar. Kenapa? Karenanya maasi pasuruhnya. Sayang Tuhan. Lalu dengan sayangnya ke surga. Nah, yalah engge kada dengan ibadahnya, Bang. Yalah engge kan kayak itu kita keyakinan kita, pelajaran kita ilmu tauhid ke surga sebab ibadah kah? Kada. Karena neraka sebab dosa gaya maksiat kah? Sebenarnya kada. Lalu apa ke surga dengan kasih sayangnya? Kasih sayang Allah itu dapatnya di mana? Karena kita maasi benar, Bang. Kita beisian anak buah. Inggih maasi benar.
panurut benar apa jar kita diturut nang kita larang manurut juga kada wani manggawi sayang ada sayang benar. Nah dengan sayang itulah kita apa jadinya menukarkannya baju, dengan sayang itulah kita tukarkan makanan yang nyaman-nyaman. Nah jadi marga sayangnya yalah bukan gawiannya kada yalah ini sayangnya ya. Nah inggih nah itu Bang juga lawan Tuhan ke surga itu marga apa dengan kasih sayangnya. Nah inggih nah, supaya kita memaham artinya pemakaiannya, pengamalannya bagus pas inggih jangan kayaknya tadi iman tuh anaknya dada pengamalannya tak salah iya kada beribadah lagi kayaknya iya kada berdoa lagi kayaknya iya kada sing usahaan lagi kayaknya salah pengamalannya. Nah ya lah makanya baguru tadi nah bisa sudah jadi kayak pak guru kita mengamalkannya seorang bisa misal wah nih kada sembahyang lagi pak guruan kita tuh bang nang paling hebat nang kita anggap paling hebat sidin sembahyang aja lagi kita hebat kita lah berarti begitu kan sembahyang guru nang hebat aja sembahyang guru nang hebat aja nang ma'rifatnya yakin kita paling hebat sudah di antara kita di paguruan kita sidin pun baisian usaha beribadah seorang kisah kada beribadah lagi temakan perasaan benar asa hebat pada paguruan sawo ya leh nah inggi atau inya kada baguru ka situ bisa juga nah yalah inggi paguruannya nang buhan anu juga yalah tingkat tinggi juga nah inggi kan dianggapnya tingkat tinggi oleh kita ini dianggapnya rendah. Nah buahnya menganggap isi kita dianggapnya kulit. Nah yalah inggih dianggapnya yalah inggih padahal salah anggapan. Nah yalah inggih salah pemakaian. Nah kayak itu inggih. Nah perkara di hati juga pengamalan juga. Nah itu nang dijaga. Mudahan selamat kita nih barataan lah. Inggih selamat keyakinan kita, selamat keimanan kita lah. Inggih kita nih belajar. Ini jangan jauh pada ilmu. Cuma dijaga juga belajarnya lawan nang pas juga. Kitabnya Mu'tabar itu artinya jakanya pian to mencari ke rumah paguruan di lain ada juga isian jadi mu'tabar ngarannya ya Allah inggih atau mencari misalnya di mana orang barataan kanal ya itu mu'tabar ngarannya ya Allah nah inggih kemudian apalagi gurunya juga nang bujur jangan jadi takoni to gurunya pian di mana belajar lawan si A aja sih pian belajar lawan guru siapa guru si B guru pian di mana di sana lawan siapa mbak guru lawan guru sidin pulang nah itu maksud itu artinya leh kalau nang alim bangun guring langsung alim inggi lalu atau misalnya apa pian di mana sekolah di mana belajar kada belajaran nah ilmu datang dari Tuhan berarti memaham seorang lah inggi walaupun ada kata-katanya ilmu yang kada belajar kita kada memungkiri ada ilmu yang datang dapatnya kada belajar ada ngarannya ilmu laduni ngarannya lah inggih cuma catatan ilmu yang kada belajar tadi diberi Tuhan ilmu laduni tadi ngarannya diberi Tuhan itu katuhukan belajar jangan bahasa kitanya ini bamudal sudah karena bermodal ada kebutuhan tambahannya ini modal lagi jangan orang berdagang ini bisa modal nah ini rajin ini berdagang sudah dengan modal yang sedikit itu sedikit tadi orang segini maras tambahin modalnya itulah ini kenapa katuhukan belajar makanya jangan Nabi apa man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam barang siapa mengamalkan akan ilmu yang sudah ini belajar ini mengamalkan ilmu yang sudah belajar warasahullahu ilma ma lam ya'lam niscaya Allah taala berikan ilmu yang ini kada belajar itu inggih di mana lah itu belajar nang masa itu hebat banget pada situ menurut ilmunya diparak aja ya lah ikat cuma menurut ilmu juga nah diamalkan sidin saya napa ilmunya nang kaya orang sekolah nang jauh ilmunya nang kaya orang tua anom orangnya nah itu napa ya ilmu laduni ngarannya nah itu paham kita nah inggih kaya nang lawas belajar pemahaman tah ya lagi penyampaian toh itu artinya ilmu laduni ngarannya nang Tuhan langsung andaknya di dalam hati tanpa belajar nah ya banyak itu banyak itu ngarannya ilmu cuma tadi syaratnya apa belajar juga dahulu
beramal juga dahulu hanya diberi Tuhan. Nah ada ya macam itu, amunnya bangun guring langsung alim. Balampah misalnya ke gunung samingguan baya bulik kisah tahu misalnya, nanya bisa juga syaitan gurunya. Ingin makhalwat kisahnya bauzlah ngarannya ya Allah, ingin cuma kada besian paguruan syaitan gurunya. Nyata sudah. Hati-hati juga bila balampah-lampah. Munya kada denang dampingi, kada denang mahirit paguruan ngarannya warabi mursyid, kada usah. Aja ada aja malakan, imdadnya ada aja, maulidnya ada aja, dalailnya ada aja, amalakan yang ada. Karena kita mengaku orang awam. Kita orang awam ini baik, amal beribadah itu orang banyak. Inggih, nang ada perkumpulan, ada orang banyak. Nah kita amal ibadah itu aja. Pilih na itu. Kada aja ada amalan nang hebat, nang ujar Nabi apa? Nang ingat lawan Allah Subhanahu wa taala saat maka nilainya lebih baik daripada amal ibadah 1000 tahun. At-tafakkur sa'ah khairun min ibadati sanah. Ingat lawan Tuhan sesaat lebih baik daripada beribadah setahunan. Nah, itu jar Nabi. Lalu misalnya kita hendak aku nak ini aja nah. Aku nak ini aja nah. Kisah tafakur lawan Tuhan aja nah amalan. Kisah ingat lawan Allah Taala aja nah amalan. Kenapa garang ini pahalanya ganal benar? Kita pilih nah ini, sedangkan seorang orang awam orang biasa salah pakaian. Nah, itu pakaian orang hebat. Amun kita nang kada hibat ini cari amal ibadah, makanya pian buka dalam Hidayatus Salikin pokoknya ada pian amalan orang awam dua. Satu cari nang berjamaah, dua cari nang bersuara. Berarti jangan dalam hatinya jangan. Itu kita orang awam. Nah amun orang hibat pulang ada beda. Orang hibat itu amalannya apa? Cari nang seorangan, cari nang dalam hati. Nah beda sih. Cuma hibat, ada aja aku asih hibat pangna itu kan hibat, masa hibat itu kan hibat. Orang hibat itu kan merasa hibat. Nah Allah ingin aku jar asa pa ibadah udah itu berarti balu ibadah hari kenapa merasa pa ibadah. Nah ya Allah ingin. Nah makanya pian jangan heran ya orang nang hibat, orang nang saleh nang tua kita rajin tulah kita lihati bina kada masyarakat lagi kada apa. Bina kada turun lagi kalanggar berjamaah kada apa. Jangan sangka jahat kalau mau jar piragah wali, piragah saleh, piragah alim, kada lagi berjamaah, kada lagi masyarakat. Oh jangan kayak itu sangka jahat ngarannya. Lain amalannya orang katuju seorang, apa orang amalannya seorangan pulang. Dan amalannya dalam hati pulang nang dibanyakin lain oleh. Namun kita nih bang kada usah itu. Nah, kita amalannya apa? Cari apa amal orang banyak. Oh ada burdahan nah bina dengar. Inggih. Aku makan zikir. Oh ada majelis zikir soalnya baik dengan banyak aja. Inggih di rumah jadi aja benar. Cuma nang banyak afdal ya. Ya, nyata dulu sambil ngantuk kau aja. Baca burdah kayaknya inggih kadang-kadang santuntung sambil mengantuk dapat aja lah pahalanya dapat benar di rumah tak guring pahalanya. Nah inggih lawan ulun pribadi amun kada berjamaah ni takulir tahu bian sama oleh inggih patuh baca burdah malam Jumat di Langgar kamanakah bakunjang misalnya ke rumah mintuhal kalau ke rumah keluarga ke pas malam Jumat kita baca juga kah burdah bah ada karena pegerang karena patuh berjamaah rami berjamaah makan aja cari orang baru mau makan bayi tak banyak ya le ingin nyata mun ada banyak tadul kawan habis jangan kada panjang jadi rancak mohon ya lagi bertambah ulang ya lah bina lambat habis ya lagi berkah jamaah tuh banyak ya lah jadi kita berjamaah aja cari di mana ada amalnya nang berjamaah itu nang dirajini biar rajini. Nah kita orang awam lah, mudah nih kita Tuhan aja menaikkan derajat dosa kita malah naik dosa. Tuhan aja menaikkan enak. Artinya apa? Beribadah hati ingat lawan Tuhan karena waktu banyak lawan ingat lawan Tuhan, waktu seorang ingat lawan Tuhan. Nah itu Tuhan aja menaikkan. Ya lah, nah ini Tuhan aja kan menaikkan dosa kita anggap orang awam lagi gitu. Ya lah, nah ini. Nah sudah, nah jadi kita sudah
ya barang ilmunya sudah ada, ngarannya rukun iman. Yang keenam, percaya takdir Allah. Pada mana tiap-tiap kejadian sesuatu tadi nang perkara dunia kah, perkara akhirat kah, seberataan dalam takdirnya Allah tadi. Mudah-mudahan iman kita sempurna dalam takdirnya Allah. Mudah-mudahan Tuhan memelihara hati kita, jangan sampai hati kita menjadi sesuatu yang menyalahkan lawan gawian kita. Mudah-mudahan iman kita sempurna sampai kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman nantinya husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayahnya kau mengamalkan. Mudah-mudahan Allah taala bersihkan hati kita dan diisi dengan segala kebaikan, taufik hidayahnya, ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan mula kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita berada senantiasa Allah tulungi dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita berada husnul khatimah. Amin. Allah